Sur une échelle de 1 à 10, à quel niveau est ton addiction au sexe? Ça dépasse 10. Waouh! Allez, à vous, qui drague le plus dans les enfoirés? Ah non, mais c'est un concours de drague, c'est-à-dire qu'on fait que ça! Il n'y a aucun nom qui vient tellement tout le monde drague plus les uns que les autres. As-tu un talent caché? Prouve-le. Faire bouger mon nez comme ma sorcière bien-aimée. C'est quoi être féministe en 2018? Aimer être une femme, le vivre bien et être solidaire. De quoi ne parle-t-on pas assez dans les médias de moi? T'es tombée amoureuse de François ou de la voix de François? Quel François? C'est moi, François le Français! Toi, quand tu marches sur la robe de Catherine Zeta-Jones, je suis désolée parce que j'avais eu peu de temps avant une robe avec une traîne à Cannes et tout le monde avait marché dessus. Et donc là, je marche sur la robe de Catherine Zeta-Jones qui me dit « Mais pas de problème, c'est la fin de la soirée, tu peux marcher comme tu veux sur ma robe. » Le premier conseil que t'as donné à ta fille quand elle t'a appris qu'elle voulait être comédienne, viens, embrasse-moi. Emmanuel Macron, c'est génial parce que ça donne beaucoup de force et d'espoir à plein de jeunes hommes et j'adore le couple qu'ils forment. Ils ont une histoire qui est différente et j'aime beaucoup quand la différence n'empêche pas d'aller au plus haut niveau. Pourquoi c'est toujours gênant de dire qu'on voit un psy? Ça dépend de qui on le dit. Mais il y a des gens qui se disent oh, elle va peut-être faire une crise, peut-être que c'est quelqu'un de très dangereux. Voilà, alors là, c'est gênant. La partie de ton corps que tu préfères, j'aime tout, je crois. Je suis naturelle. Sur une échelle de 1 à 10, à quel niveau est ton addiction à l'alcool? Je ne sais pas trop ce que c'est que l'alcool. Peux-tu nous chanter ton morceau favori d'Alex Baupin? J'ai les semelles qui collent, le bitume a du fond, j'ai les semelles qui collent. Et... Oh, je ne sais plus les paroles, je suis désolée. Et le goudron m'avale, j'ai les semelles qui collent.